Ju ju bekkunore. Te icche mui mor benne ghosona donge topic-ko loi toma idu ajir olungi. Siyan olode ama public-or sopholota ar PCJSS-or berthota. Te public-or sopholota hi? Ba PCJSS-or berthota hi? Iyen mui toma idu ekka guri short, ekdom kisu olpo somoyor moddhe mui siyen ekka guri tuli dhorong. Siyen olode 70 dosogor por PCJSS-or netritte je sostro biplob ebong 97-or por je ekkan gonotantrik ponthai andolon ba chukti bastobayon guribatte je dirgho andolon chalei nejar, iyenor poidene 70 dosok hoite public-e, sadharon jonogone PCJSS-ore ja kisu sahajjo guribar gocche, ja bhumika ragebar rageye. Sadharon public-e tar daittottun ekkao nijore bonchito no ragai. Sada diye, jonosomorthon diye, tarpore jibon porjonto diye. 70 dosok hoite ei 2024 porjonto hajar hajar bap beye jibon diyon, ma bone jibon diyon, ekhono didon, ekhono sada dedon PCJSS-ore amar odhikar protistito guribatte, sasok gostittun ama odhikar hari anibatte. Ama sadharon public-e ekhono PCJSS-o idu ashabadi. Ebong iyeno sotto je mo bektigoto sintar shoktittun hongotte Parbotto Chottogramor je ikko dol age ei muhutte ba Parbotto Chottogramor somossar somadan ani pare, sibe olode PCJSS. Onyo hono dole oti druto sombhob noi, jen ikko PCJSS-e guri pare. Te PCJSS-or berthotagan hi? PCJSS-or berthogan judi mui sot pome honge oi, eto jonosomorthon peneyo, eto arthik sohayota, eto sada peneyo, dirghokal dhurinei manjor jibon peneyo, te nijore dhuri ragana sara odhikar ani no pare. 97-ot je chuktibo gojje, se chuktibo ekhono bastobayon guri no pare, sibe adalodot dule loi. Awami League sorkare sibe adalodot tuli degoi, te nije chuktibo bastobayon guri no de. Se Awami League-e ekko de jiyegoi, aro 200-300 bojore tar khomotat ebo kina sondeho Awami League sorkare. Te ekko se chuktibo bastobayon obo kina ami do sopner kolponai. Te PCJSS-or berthotagan judi mui aro kisu tuli dhoronge oi, 1997-ot je chuktibo oye, sorkare se chuktibo bastobayon guri no de, siyen PCJSS-or berthota noi. Hittei PCJSS-e se chuktibo loi beman no gore. Sorkare, totkalin Awami League sorkar ba Prodhan Montri Sheikh Hasina PCJSS-oi beman gurinei se chuktibo bastobayon guri no de. Iyen PCJSS-or duj noi. Kintu berthota olode sei chuktibo loi dirghokal dhuri somoy opochoy gorana ebong sei chuktibo loi bibhinno dol upodol oinei oi bibhokti oi janagoi. Iyen olode PCJSS-or berthota. Aro judi honge mui mon manosikota palteye, sei 70 dosogor chinta shokti, chetona, projonmo, ikkunu 2024-or projonmo, chinta shokti, chetona, akash patal tobat. Ei torun projonmor mon manosikota ba bottoman jugor, adunik jugor chintadhara, projonmor chinta shokti buji no parana, iyeno ekkan PCJSS-or birat berthota. Arokkan judi berthota honge oi mui, ei binno motadorsho, binno mot, binno chintadharagan PCJSS-e grohon do noi gore, senore aro sotruta bhabana ba tara protihoto guribar chesta gorana, iyen olode PCJSS-or arokkan boro berthota. Te sejedi, bego sejedi, ei je 2024-ot je ekko bishal songhat o boisommo birodhi pahari satro andolon gori udilo, 40 hoite 50,000 satro chukti bastobayanotte, odhikarotte madot lamilak. Ei 40-50,000 satrogunore agle no ragenei, nijo bidire no ragenei, bugo bidire no purenei, bibinno tokma dinedi, birodhi dolor tokma dinedi durot theli denagan bishal boro berthota iyen tar ekkan. Te ja hok, endikke berthota PCJSS-or sej nei. Seni hono ekkan hono somoyot mui hom, aro hono ekkan episode-ot hom. Ecche ei porjontoi. Ta mor jodi bhul truti ole arokbar mui khoma prarthi, bishes guri PCJSS-o idu mui khoma prarthi. Ta mo dokke nirdoliyo manuchun aro jara agon, sigunore yo endikke tokma lagei dena, birodhi doleyo tokma lagei dena, ba bibinno iya ta kormigunore dinedi opoprochar chalana, hoti guribar chesta gorana, ba humki tumki dena, iyeno hintu PCJSS-or bishal ekkan berthota. Te jai hok, ecche ej porjontoi, juju.